Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Урамра ҫутӑ пулманран ҫӗрле такӑнса ӳкме пулать. Перекет банкӗн уйрӑмӗ ҫуккипе Шупашкара кайма тивет. Ҫӗнӗ Лапсар поселокӗнчи лару-тӑрупа Леонид Черкесов паллашрӗ. Чӑваш Енре автоматодонор акци иртет. Унта хутшӑнас тесен юн памалли ятарлӑ пункта пымалла ҫеҫ. Чӑваш ӳнерҫин пултарулӑхӗпе халӗ Мускавра пурӑнакансем те паллашма пултараҫҫӗ. Унта Станислав Вороновӑн куравӗ уҫӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче паян Мурманск облаҫӗн халӑх хӑрушсӑрлӑхӗн комитечӗн тата ҫав тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсен культура пӗрлӗхӗн ертӳҫине Владимир Воротникова йышӑнчӗ. Аякри хӑнана тӑван тӑрӑха ҫитнӗ ятпа саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ ӑна чӑваш халӑх ятне Мурманск ҫӗрӗ ҫинче ҫӳлте тытса пынӑшӑн тав турӗ. Михаил Игнатьев тӑван тӑрӑха таврӑнас кӑмӑллӑ ентешсене хапӑл туса йышӑнасса пӗлтерчӗ. Ӗҫ пуҫарса ямашкӑн пулӑшма тата пурӑнма тивӗҫлӗ условисем туса памашкӑн шантарчӗ. Отставкӑри контр-адмирал Владимир Воротников Мурманск тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсенчен ӑшпиллӗ салам илсе килнӗ. Вӑл республика Пуҫлӑхне аякри йӑхташӑмӑрсен пурнӑҫӗпе паллаштарчӗ. Экстремизмпа сепаратизма тата ксенофобие хирӗҫ кӗрешес ӗҫ тухӑҫлӑхне вӑйлатмалли ҫинчен паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право йӗркипе тивӗҫтерекен координаци канашӗнче калаҫрӗҫ. Кун йӗркинчи ыйтусем патне ҫитиччен республика Пуҫлӑхӗ Канашри ҫулсене юсаса пӑхса тӑракан «Стройсервис» организаци ӗҫ-хӗлӗ ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Тивӗҫне йӗркеллӗ пурнӑҫламанскер пирки хӗллех хула ҫыннисенчен ӳпкев илтме тивнӗ Михаил Игнатьевӑн. Халӑх ытахальтен кулянман иккен. «Стройсервис» Канаш ҫулӗсене йӗркеллӗ тытса тӑмасть. Саккуна пӑснӑ тӗслӗх нумай. Бюджетран тивекен 32 миллион тенке вӗсене ахалех шанса панӑ пулать. Республика Пуҫлӑхӗ ку организаци тӗлӗшпе пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне-хӗрне ҫитерме ыйтрӗ. Республика прокурорӗ Владимир Метелин экстремизма интернет урлӑ саракансемпе еплерех кӗрешнине кӗскен сӑнларӗ. Иртнӗ ҫул республикӑра ун йышши 12 преступлени тупса палӑртнӑ. Ростелеком КТВ провайдерсене сиенлӗ сайтсем сарнӑшӑн явап тыттарнӑ. Шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, республикӑра экстремистла шухӑшлӑ сакӑр ушкӑн пур, унта 30 ҫынна яхӑн. Хальлӗхе вӗсем шӑпӑрт пулас-ха. Кавказ тӑрӑхӗнчи ултҫӗр ытла ҫамрӑк паян хулари университетсенче вӗренет. Чӑваш Енри колонисенче халӗ улттӑн терроризмшӑн тата тепӗр 300 ҫын экстремизмшӑн лараҫҫӗ. Вӗсем пурте тенӗ пекех сӑртлӑ-туллӑ тӑрӑхсенчен. Ҫапах та право йӗркин хуралӗ ҫывӑрмасть. Сыхӑ тӑнӑран тата профилактикӑпа тӗрӗслев ӗҫӗсем тивӗҫлӗ шайра пулнӑран лару-тӑру республикӑра йӗркеллӗ. Информаци политикин министрӗ Валентина Андреева хӑй енчен халӑхсен хушшинчи туслӑ ҫыхӑнусене аталантарас тӗлӗшпе массӑллӑ информаци хатӗрӗсем те нумай ӗҫленине палӑртрӗ. Вӗсене ку ӗҫре хавхалантарма патшалӑх гранчӗсем те аванах пулӑшаҫҫӗ. Финанс министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Енилина укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ саккунсӑр операцисемпе республикӑра еплерех кӗрешнине каласа пачӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Ҫӗнӗ Лапсарта пурӑнакансем урамра ҫутӑ ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Кун пирки вӗсем Шупашкар хула пуҫлӑхне иртнӗ эрнере ӗҫлӗ ҫулҫӳрев вӑхӑтӗнче пӗлтернӗ. Поселокри лару-тӑрупа Леонид Черкесов ҫӗркаҫ тепӗр хут паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Леонид Черкесов поселока тӗттӗмленичченех ҫитрӗ. Унччен вӑл халӑхӑн ытти ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Сӑмахран, кунта пурӑнакан чылай ҫынна вырӑнти лавккари хаксем ӳссе кайни канӑҫ памасть. Сӑлтавӗ конкуренци ҫуккинче. Хула пуҫлӑхӗ сӗт-турӑх тата пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла хакӗсем ытти лавккаринчен чылай уйрӑлса тӑнине асӑрхарӗ. Конкуренци ҫук пулсан, Лапсарта ҫывӑх вӑхӑтра супермаркет хута яма ирӗк парӑпӑр, терӗ вӑл. Ҫапла майпа хаксем йӗркеленессе шанать пуҫлӑх. Поселокра пурӑнакансем суту-илӳ ҫурчӗсӗр пуҫне тата Перекет банкӗн уйрӑмӗ уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Укҫа кирлӗ чухне вӗсен час-часах хулана кайма тивет. Леонид Черкесов кун пирки банк ертӳҫине пӗлтерме шантарчӗ. Тепӗр пулӑм вара Лапсар ҫыннисене пысӑк савӑнӑҫ кӳрет. Кунта ҫитес вӑхӑтра садик юсама шутлаҫҫӗ. Ҫапла майпа тепӗр 60 ача валли вырӑн пулӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Каҫалапа Леонид Черкесов поселокри лару-тӑрупа паллашрӗ. Тӗп урамсенче ҫутӑ пур. Ытти ҫӗрте вара тӗттӗм вӑхӑтра такӑнса ӳкме те пулать. Хула пуҫлӑхӗ хӑш-пӗр лаптӑксене ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗчченех ҫутӑпа тивӗҫтерме шантарчӗ. Ытти ҫӗре те ырлӑх ҫитмелле. Вӗсен проекчӗсене ҫитес ҫул хатӗрлӗҫ. Мӗн тӑвас килет, ҫавна тӑватпӑр. Шупашкарти ҫурт хӑпартакан хӑш-пӗр хуҫа ӗҫ-хӗлне ҫапла сӑнлама пулать те. Проектра пӗр объект, туса лартаҫҫӗ вара пачах урӑххине. Ҫакӑн пек объектсенчен пӗринче хула пухӑвӗн депутачӗсем пулса курчӗҫ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсемшӗн икӗ капитан ят шкул программинчи произведенипе ҫеҫ ҫыхӑнса тӑмасть иккен. Проект тӑрӑх ҫакӑн пек ятпа шкул ҫывӑхӗнче нумай хутлӑ административлӑ суту-илӳ комплексӗ хута каймалла. Вӗсен хушши вара пӗр вунӑ метртан ытлашши мар. Шкулӑн спорт лапамӗ те инҫех мар вырнаҫнӑ-мӗн. Пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем валли тунӑ ҫул та кунтах. Ҫак строительство ӗҫне шухӑшламасӑр пуҫарса янӑ тесе хакларӗҫ хула депутачӗсем. Вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗсем депутатсем патне ӳпкевсемпе тухнӑ та лешсем ав килсех тӗрӗслес тенӗ. Никӗслӗх чавнӑ тарӑн котлован тавра тӑракансене пӗр ыйту канӑҫ памасть. Ҫак вырӑнта строительство ӗҫӗсем тума мӗнле майпа ирӗк илме пултарнӑ-ха? Вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗсем темиҫе хутчен те ӳпкевсемпе тухнӑ хыҫҫӑн ҫурт лартакан хуҫа хула администрацийӗпе судлашма та ӗлкӗрнӗ. Анчах та суд ҫурт лартакан хуҫа май ҫирӗп тӑрать-мӗн. Ҫак участокран вунӑ метртан ытлашши иртмелле те мар. Куҫ умӗнче чуна ыраттаракан тепӗр тӗслӗх. Ҫывӑхра нумай хутлӑ ҫуртра пурӑнакансем хваттер туяннӑ чухне ҫакӑн пек ӳкерчӗк пирки шутлама та пултарайман. Ҫак объекта тахҫанах тума пуҫланӑ ӗнтӗ. Кунта нумай хутлӑ парковка тата офиссем тумалла пулнӑ. Строительство организацийӗ объект айӗнчи ҫӗрӗн тӗллевне улӑштарма ыйтнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫурт лаптӑкӗ тума сӗннӗ. Депутатсем вара килӗшмен. Акӑ тата Мир проспектӗнче автомашина ҫумалли ҫурт тӑваҫҫӗ. План тӑрӑх кунта икӗ хапха тумалла пулнӑ. Ҫурт лартакан хуҫа вара виҫҫе ҫитернӗ. Ҫавӑн пекех унӑн пӗр хутлӑ тата путвалпа пулмалла пулнӑ. Кунта вара эпир ҫуртӑн иккӗмӗш хутне те куратпӑр. Ҫавӑн пекех лару-тӑру Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫывӑхӗнче ларакан ҫуртпа. Унӑн мал енче саккунсӑр майпа ҫурт хушса хунӑ. Ахӑртнех ҫак шухӑшӑн авторӗ никам та сисмест тесе шутланӑ пулас. Ҫакӑн йышши тӗслӗхсем хулара чылай. Лару-тӑрӑва ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлекенсем тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Документсем хатӗрленӗ хыҫҫӑн ҫак объектсене суда параҫҫӗ. Ку е вӑл ҫуртӑн хушма хутне туни хулана сиен кӳмест пулӗ. Анчах та ӑна ишсе пӑрахма та пултарӗҫ. Малашне ҫурт лартакан хуҫасем саккуна пӑснӑшӑн мӗнле ҫирӗп йӗрке йышӑнассине вара депутатсем ятарлӑ комиссире сӳтсе явӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре автомотодонор акци иртет. Вӑл ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вӗҫленет. Унӑн тӗллевӗ автомашинӑпа ҫӳрекенсене юн донорӗсем ҫитменни пирки аса илтересси. Шӑпах ҫул ҫинчи аварисенче шар курнисем валли нумай юн кирлӗ-ҫке. Иртнӗ ҫулта юн памалли пунктсене 250 ытла ҫын килнӗ. Вӗсем 73 литр юн панӑ. Унпа республикӑри больницӑсенчи йывӑр чирлӗ ҫынсене пулӑшма усӑ курнӑ. Акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Апрель уйӑхӗн 25 тата 28-мӗшӗсенче ятарлӑ пункта пымалла ҫеҫ. Вӗсем Шупашкарти юн илмелли станцире, Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницинче тата Канашра ӗҫлӗҫ. 18 ҫултан аслӑрах сывлӑхлӑ кашни ҫынах донор пулма пултарать. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт илмелле. Юн париччен виҫӗ талӑк аспирин тата анальгин, икӗ талӑк эрех ӗҫме юрамасть. Каҫхине ҫуллӑ, ӑшаланӑ апат-ҫимӗҫ ҫимелле мар, ирхине апатланмалла. Ҫӗрле ҫывӑрман пулсан юн пама тӑхтамалла. Ыран ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Георгий хӑйӑвӗ акци пуҫланать. Шупашкарти Ленин районӗнчи ҫамрӑксен правительствин волонтерӗсем Ҫӗнтерӳ символне пӗр кун маларах валеҫме пуҫланӑ. Хӑю совет салтакӗн паттӑрлӑхне асра тытнине, вӑрҫӑ хирӗсенче пуҫ хунисене тата халӗ пурӑнакан ветерансене сума сунине пӗлтерет. Пӗрисем ӑна чӗре тӗлне, теприсем автомашина ҫине ҫакаҫҫӗ. Хӑю валли хура-сарӑ тӗссене ахальтен суйласа илмен. Тӗтӗмпе ҫулӑм палли ку. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫветтуй Георгий орденӗн пӗр пайӗ пулнӑ вӑл. Раҫҫей империйӗн чи аслӑ ҫар наградине иккӗмӗш Кӗтерне патша 1769 ҫулта йышӑннӑ. Орденпа ҫапӑҫу хирӗнче паттӑрлӑх кӑтартнӑ офицерсене чысланӑ. Кӑҫалхипе Георгий хӑйӑвӗ акцие Раҫҫейре вуннӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Паттӑрсене халалланӑ татӑка Шупашкарта пурӑнакансем икӗ вырӑнта, Николаев урамӗ е ача-пӑча тӗнчи общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче илме пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ Чӑваш чӗлхи кунӗ. Ҫав ятпа Шупашкарти Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче 14 сехетре савӑнӑҫлӑ митинг пуҫланать. Ун умӗн вара кӑшт маларах 13 сехетре Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци тытӑнать. Унта хутшӑнас кӑмӑллӑ ҫынсене пӗлсе тӑма. Енчен те эсир диктант ҫырмашкӑн ятарласа палӑртнӑ вырӑнсене каяймастӑр пулсан, ҫак ӗҫе килтен тухмасӑрах пурнӑҫлама пултаратӑр. Аса илтеретпӗр. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 13 сехетре диктанта Чӑваш наци радиовӗн хумӗсем ҫинче тата Чӑваш наци телевиденийӗн сайтӗнче итлесе ҫырма пулать. Чӑваш ӳнерне ҫӗнӗ сӑн кӗртме пултарнӑ ентешӗмӗр пултарулӑхӗпе халӗ ҫӗршывӑн тӗп хулинче пурӑнакансем те паллашма пултараҫҫӗ. Мускаври художникӑн тӗп ҫуртӗнче Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Станислав Вороновӑн куравӗ уҫӑлнӑ. Юлашки вӑхӑтра вӑл хӑйӗн ӳкерчӗкӗсенче ытларах тӑван тӑрӑха, халӑха сӑнлать, ял историне тӗпчет. Станислав Вороновӑн куравӗ пуян та илӗртӳллӗ. Унта вӑл чӑваш хӗрарӑмӗн кӑмӑл-туйӑмне, сӑн-сӑпатне туллин уҫса панӑ. Пӗр ӳкерчӗкре тӳрех кӑн-кӑвак куҫсене асӑрхатӑн, тепри ӑшӑ йӑл куллипе тыткӑна илет. Вӗсене художник пир ҫине ӳкернӗ. Ман шухӑшпа, ытларах хӗрарӑм сӑнарӗнче курӑнать. Мӗншӗн тесен ман шутпа хӗрарӑм сӑнарӗ вӑл ман аннепе ҫыхӑннӑ пек туйӑнать. Пӗр сӑмахпа каласассӑн, пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсем чӑтӑмлӑ ҫынсем. Вӗсем нумай нуша курнӑ ҫынсем. Станислав Воронов профессипе ӳнерҫӗ мар. Элӗк тӑрӑхӗнчи Тури Хурасан ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер нумай ҫул Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленине ертсе пынӑ. Халӗ Мускавра ӗҫлесе пурӑнать. Тӑван ен пирки те манмасть. Ҫулсем иртсе пынӑ май унӑн пултарулӑхӗ тата ҫӗкленсе аталанса пырать. Тӗрлӗ хулара ҫӗршывра пулса курнӑ пулин те Чӑваш Ен уншӑн пурпӗр хаклӑрах, ҫывӑхрах. Ҫакна унӑн ӗҫӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Хамӑн экспозицине чӑваш халӑхне халалларӑм. Чӑваш историне, пӑлхар халӑх историне. Ҫак выставкӑра 50 ытла таран картина тӑратнӑ. Вӗсем ытларах пирӗн историпе ҫыхӑннӑ, хальхи пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ. Эпӗ хамӑн картинӑсенче ҫав историпе хальхи пурнӑҫа ҫыпӑҫтарса пирӗн чӑваш ҫыннисен сӑнарӗнче историпе ҫыхӑннӑ сӑнарсене тупасшӑн. Станислав Воронов тӗнчене пурнӑҫа илемлетессишӗн тӑрӑшакан художник. Унӑн шухӑш-тӗллевӗсем вӗҫӗ-хӗррисӗр. Ҫынсене час-часах ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтерет. Унӑн ӗҫӗсемпе Мускавра пурӑнакансем ҫу уйӑхӗ варричченех паллашма пултараҫҫӗ. Ҫакнашкал куравсене ӳнерҫӗ малашне те йӗркелесшӗн. Ҫапла майпа вӑл тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан ҫынсене пирӗн халӑхӑн культурипе паллаштарать, эпир ытти ҫӗршывсенчи пултаруллӑ ҫынсенчен кая маррине пӗлтерет. Ыран Чӑваш наци библиотеки вулакансем валли хӑйӗн алӑкӗсене каҫхине 18 сехетре уҫать. Унта библиокаҫ иртет. Ҫапла майпа вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри культура акцине хутшӑнать. Библиокаҫ кӗнеке вулама юратакансемшӗн чӑн-чӑн уяв. Вулавӑш алӑкӗсем вӗсемшӗн ҫӗрӗпех уҫӑ пулаҫҫӗ-ҫке. Чӑваш Енре иртекен уява Геннадий Айхи юбилейне халалланӑ. Ӑна валли ятарласа ролик хатӗрленӗ. Акцие йӗркелекенсем библиокаҫа ҫулсерен ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Хальхинче библиотекӑра арт-пасар иртӗ. Унта хӑнасем алӑпа ӑсталанӑ ӗҫсемпе паллашма пултарӗҫ. Вулавӑшра тӑрӑшакансем сайра тӗл пулакан кӗнекесен куравне йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне акцие хутшӑнакансене интереслӗ тӗлпулусем, мастер-классем тата хӑйне евӗр парнесем кӗтеҫҫӗ. Вулав залӗсенче вара кӗнеке кӑларас вӑрттӑнлӑхсемпе паллашма май пур. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.